Steph Edwards. Allan mae'n mynd. At Matty Hill. Hill, lledu'r chwarae. Dag yn Creamer, ennill meddiant. Hart. Sgibau allan i Cumming. Hill yn neud yr ediad, ond Cumming dod tu fewn. Cyfle mergyd, oes y wir, ond dros y traws mae'n mynd. Bae Colwyn wedi cychwyn y gêm ar y troed blaen. Mergyd yn dod i mewn gan Jamie Cumming, ond dros y traws mae'n mynd. Acpan. Waith da gan Acpan, cadw meddiant na bwysa. Chwilio am Bae Colwyn. Downs. Croesia tuag at y canol. Ac mae fewn gan Steph Edwards ar y postyn pella. Oedd y croesiad i mewn yn isel gan Alex Downs. Dryswch yn y cefn gan Met. Ac Steph Edwards yn rhoi tu gefn y rhwyd a rhoi y tîm cartra ar y blaen. Vincent. Sgibau allan at Lewis Rees. Rees heibio i Sam Hart. Os na gic ar spotter yma, oes yn wir. Lewis Rees heibio i Sam Hart. Hart deifio i mewn. Craven yn erbyn Brooks. Craven sgorio i ail am y tymor. Alfie Brooks mynd y ffordd CJ Craven yn unioni'r sgor. Pan yn ennill y peniad. Vincent, gwylio am Lewis Rees. Cymeriad gan Brandon Diaw, mae Lewis Rees drwad. Lewis Rees, sgwariau, Tom Vincent, sydd at Alfie Brooks. O sut ar wyneb y ddeiar, dydy Met Caerdydd ddim ar y blaen. Cam gymeriad gan Brandon Diaw. Bale yn dal i fyny yn y dŵr, ac Tom Vincent yn methu cyfle euraidd i'r ymwelwyr. At ar gic. Nas Acpan, Bale dod holl ffordd drwad. A mae'r bediad gan Alex Lang. Yr ergyd gan Downs. Ond Alex Lang ar draws y gol yn sydyn. Cumming yn sefyll dros y gic. Mewn i'r canol mae'n mynd tuag at Brandon Diaw. Ac mae Brandon Diaw wedi rhoi Bae Colwyn ar y blaen am yr ail dro pnawn yma. Y Bae Colwyn gan Jamie Cumming. Ar ben Brandon Diaw. Ac o 3 llath allan, dydy Brandon Diaw ddim yn mynd i methu'r cyfle yna. Bae Colwyn 2, Met Caerdydd 1. Diaw. Wel, mae Brandon Diaw wedi rhoi ti yn rhwyd ei hun. Am gamgymeriad erchyll gan yr amddiffynwr. Mae wedi rhoi y bel heibio i Alfie Brooks. Nath am troi rownd i weld lle oedd Brooks. Ac mae Met Caerdydd wedi unioni'r sgôr heb cyffwrdd y bel. Garthi, bel lletraws. Vincent yn ennill yr ôl peniad ar draws mae'n dod. Ac yn disgyn i Tom Vincent. Gwaith arwrol o fanna gan Alex Downs. O Tom Vincent meddwl siŵr fod yn mynd i sgorio. Alex Downs yn llichio i gorff o flaen y bel. Hart. Nôl i Sam Hart, bel i'r canol. Dio disgyn i Jones ar y postyn pella. Cyfla hwyr y fanna i Dan Jones. Ond gwaith da gan McCarthy. A dyna oedd y cyfle ola yn Bae Colwyn.